Tervist! Mina olen Raigo ning tänases Digitarga saates räägime me eriti põneval teemal. Nimelt on meil üks väga lahe uudis kõigile telesõpradele, eeskätt sarjade fännidele. Nimelt on Eestis tulemas selline teenuse pakkuja nagu HBO, eesti keeles siis HBO, kes on siis eeskätt keskendunud erinevate sarjade tootmisele. Ja täna on minu abiks siin Pirjo. Tere, Pirjo! Tere! Kellega me siis räägimegi HBO teemadel. Alustame võib-olla sellest, mida see HBO ehk HBO siis üldiselt tähendab. HBO on Ameerika päritolu, ülipopulaarsete sarjade ja filmide tootja ja tegelikult ka levitaja. Ja HBO tuleb Eestisse eksklusiivsena ainult Telia klientidele. Tuleb korraga siis turule kogu Baltikumis kõikidesse Telia ettevõtetesse. Et väga hea meel klientidele sellist võimalust pakkuda. Mida HBO pakub siis, mida see sisu endas kujutab? HBO-ga tuleb meie klientidele üle 1300 tunni sisu. See tähendab üle 60 seriaali, seal hulgas üle 2000 episoodi, kõik hooajad esimesest hooajast peale, kõik sarjad esimesest sarjaepisoodist peale ja ka üle 100 filmi, seal hulgas dokumentaalfilmi. HBO puhul, kuidas seda tellida saab? Kuidas Telia klientideni see jõuab? HBO-d saab Telia klient põhimõtteliselt kahes versioonis osta. Esimene on lisakanalite paketi kliendid, kellele me oleme selle teenuse lisamas alates siis 1. septembrist automaatselt paketi valikusse, paketi hinna sisse. Lisakanalite paketis on kokku pea 100 telekanalit, juurdepääs Eurosport appile ja nüüd siis ka 1. septembrist HBO sisule. Lisakanalite pakett maksab 8 eurot. Kui kliendil on väiksem telekanalite vaatamise soov ja tal on täna ainult Telia TV põhipakett, siis on võimalik ka HBO eraldi juurde osta 7 eurot kuus. Mitmel korral oleme maininud juba HBO sisu, et inimesed oleks kursis, mida siis HBO tegelikult pakub. Toome mõned näited ka, et millised on nende niisugused tuntumad sarjad. Täna üle maailma kõige tuntum on Game of Thrones, ehk siis troonide mäng. On ka Eestis siin erinevaid hooaegu ja episoode näha olnud. Ma usun, et Eesti klientuurile kõige tuntum on juba üle 20 aasta vana Seks ja linn sari, mille kaudu siis HBO enne kõike tõenäoliselt Eesti klientideni jõudis. Aga need on ikkagi nii-öelda vana klassika, mida ma täna mainisin, kuigi Game of Thrones teeb hetkel loomulikult oma sellist absoluutset võidukäiku maailmas. Kindlasti tasub mainida selliseid seriaale nagu Westworld, Läänemaailm, Girls, Tüdrukud, Big Little Lies, Suured väikesed valed, Mulla all ja nii edasi. Nagu ma ütlesin, neid seriaale tuleb kokku praegu üle 60 erineva nimetuse sisse. Kõik võimalikest žanritest, kõik võimalike sihtrühmade jaoks. Ma saan aru, et tegelikult vaatamist on väga erinevatele sihtgruppidele, alates noortest kuni vanemaealisteni välja. Just. Milline on su enda selline eelistus selle programmi või selle valiku puhul, et millised sarjad kõige südame lähedasemad on? Eks see muutub järjest sellele ka, kuidas ilm väljas on ja mis parajasti ennast huvitab, aga minu absoluutne lemmik on hetkel Veep, ehk siis Vice President, mis on iseenesest väga populaarse seriaali Kaardimaja eelkäija, mille põhjalt on siis Kaardimaja tegelikult tehtud. Räägib välja mõeldud Ameerika Ühendriikide asepresidendist komöödia vormis, kogu selle poliitmaailma telgitagustest suurepärane dialoog, suurepärased näitlejatööd, et tõeline nauding. No tegelikult maailm tunneb ka teisi sarnaseid streaming teenuseid. Mille poolest siis HBO, ütleme siis see HBO Eesti versioon või Eestisse jõudev programm erineb teistest sarnastest teenusepakkajatest? Kõige suurema erinevusena ja ma usun, et meie kliendid võtavad selle põhilise erinevuse vastu on see, et kõik need seriaalide filmid on tõlgitud. On võimalik siis vaadata kas eestikeelsete subtitritega.
või valida venekeelne audio ja loomulikult originaalkeel siis inglise keel, millest saab neid seriaale vaadata. Aga tegelikult maailma top 10 kõige populaarsema sarja hulgas pooled on HBO sarjad, nii et see peaks rääkima ise endast. Nii et on, mida oodata, on, mida vaadata. Suur tänu, Pirjo. Nii siis kordame selle veel üle. HBO on Telia TV klientidele saadaval alates 1. septembrist. Täpsem info selle kohta ilmub Telia veebilehel, nii et on, mida oodata ja vaadata.